Često se kaže da su dobar traktor ili moderan kombajn već pola uspešnog posla. Reklo bi se sasvim razumljivo, jer upravo primjena savremene poljoprivredne mehanizacije uz sav trud i znanje srpskih poljoprivrednika danas predstavlja uslov bez kog nema ni visokih prinosa ni bogatog roda. S druge strane, potencijali za uspešno i profitabilno bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom u Srbiji su već godinama izuzetno veliki. U prilog tome najbolje govore ne samo stotine hiljada hektara pod plodnim oranicama, odlični klimatski uslovi i povoljne mogućnosti izvoza na velika tržišta, već i brojni primjeri domaćih poljoprivrednika koji su, zahvaljujući svom radu i stalnim investicijama u proizvodnju, postigli ono o čemu mnogi sanjaju. Maksimalno sam uključen u praćenje nove mehanizacije, jer bez nove mehanizacije i novih tih načina obrade nema više ni kvalitetne ni produktivne proizvodnje. Do ove godine radio sam sa 4 kombajna. Kupovinom ovog velikog kombajna, znači zamenuo sam 4 kombajna, tu ide onda 4 čoveka manje, lakša organizacija, ja sam u tom kombajnu, ne zavisim od drugih ljudi i jednostavno brže i kvalitetnije radi. U želji da maksimalno podrži razvoj poljoprivredne proizvodnje u Srbiji, ProCredit banka je i ovoga puta pripremila poseban paket povoljnih usluga. Zahvaljujući ovom paketu, svim poljoprivrednicima se pruža mogućnost da pod najpovoljnijim uslovima na tržištu započnu ili nastave sa modernizacijom svoje mehanizacije, opreme i mašina, kao i da na taj način osiguraju stabilniju, veću i profitabilniju proizvodnju. Svim zainteresovanim poljoprivrednicima ProCredit banka omogućava odobravanje dinarskih indeksiranih kredita za nabavku nove i polovne mehanizacije sa rokovima i do 10 godina i mogućnošću odložene otplate do 6 meseci. Kao i svi krediti ProCredit banke, tako i ove kredite karakteriše brza realizacija, a i svim zainteresovanim poljoprivrednicima pruža mogućnost dobijanja saveta i podrške svog ličnog bankarskog službenika. Kao dodatnu pogodnost, ProCredit banka i ovaj put pruža znatno niže kamatne stope za nabavku mehanizacije koja se nabavlja od renomiranih proizvođača, a poslovnih partnera ProCredit banke. Ako je čoveku mehanizacija potrebna, uvek je pravo vreme za kupovinu te mehanizacije. Ja sam bio u dilemi da li da kupujem ove ili sledeće godine. Kad sam shvatio da mogu da izdržim tu kupovinu, naravno je da sam želeo da kupim ranije, da se ne mučim ove godine sa starim načinom obrade. Pa bez banke ni ja ne bi bio uspešan kao što sam danas, jer imati banku koja uvek može da sasluša i razume i da pomogne u datom trenutku je velika stvar. Jednostavno, ne možemo mi sve gotove pare naše da damo za mehanizaciju, jer moramo imati za tekuće probleme, za opravke, za život, za sve i teško je izbrojati za takvu mehanizaciju odjednom pare. Tokom proteklih godina ProCredit banka je svojim kreditima podržala razvoj poljoprivrede sa preko 370 miliona evra. Zahvaljujući stalnoj spremnosti i rešenosti da sasluša i izađe u susret svakom proizvođaču, ProCredit banka danas ima uspešnu saradnju sa preko 30.000 poljoprivrednika iz svih krajeva Srbije, dok je svaki drugi kredit koji poljoprivrednici koriste da bi unapredili svoju proizvodnju isplatila upravo ProCredit banka. Poštovani gledalci, od sada poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.